Республика синінде читінҷі хати иртірілген чоныбыстың кӧг тиріглерінең ойнапчатхан олғаннарның фольклорнай ӧмелерінің маринда араласхан кічіг музыканттар чайаачы устарын пірсі-пірсінең артых кӧзідерге кӱстенгеннер. Кічіглернің марин Алтай аймаандағы Аршаннар аалдағы музыка школазының саңыҷах ӧменің араласчылары пастааннар. Чоохтирға кирек, саңыҷах ӧме республика синінде иртірілчеткен марығның тӧреміл араласчызы полча. Кічіг чайаачыларны марығға чыл сай тимнепче музыка ӱгретчізі Валентина Ильинична Тюкпиекова. Саңыҷах ӧменің араласчылары марығда прай кӱстерін салып ойнааннар. Олар марығның дипломанттары полыбысханнар. Пӱӱн піс килгебіс наа палалардаң, пір ле пала ансамбльға піди чӧрген тигі чарир. А пірсі пір хати килген полар піди ансамбльға. А, ниме, ну, пістің Вова Мамышев чыл сай килче. Аннаңар даа туртухабыс. Наа ла сценаға сыхханнар. И андағ сразу улуғ сценаға сыхханнар. Ӱгренерлер, сағынчам. А саңай пістің аар сурығ, пос тілін пілбинчеткен. Тоғыс апарчам, конечно. Тахпахтар, ниме, ӱгретчем, сарнаҷаң олғанны. Тахпахтаҷаң хызыҷах пістің пар, ниме, Жасмин Султрекова. Алина Карачакова пістің солистка полды пӱӱн. Ӱнӱҷегі пар, аның ещё ӱгредігі сарнирға. Чыл сай аралазарға сіренчебіс, ниме, піди минің кӧрізімде, олғаннар ӧсчелер, хомыстың иди дее полған чахсы, ам ӱгреністіг «Хобырахтар» ансамбль сыхты, я. «Ыыхтар», ниме, трио, квартет. Минің кӧңніме кірген ікізі класстағы хызыҷахтар. Кӧп нимес, тӧртелең не, ну, ещё ӱгретчілері, я. Прямо матлама, ниме, сценада хайди поларға пілчелер, прай, ниме, чахсы. Олғаннарның, ниме, ойнапчатханнарда ӧсче, мастерство тигі ӧсче. Анзы ӱгреністіг. Асхыстағы олған искусство школазынаң кічіг чайаачыларның «Алас» фольклорнай ӧмезі улуғ ойын турғызып, прайзын хайхатхан. Ӧмеде прай оолағастар полғаннар. Олар частарынаң кічіг дее ползалар, чахсы ойнирға кӱстенгеннер. Кічіг чайаачылар марығда ӧнетін дипломнаң таныхтатханнар. «Алыс» ӧменің араласчыларын марығға тимнеен пай опыттығ ӱгретчі Юлия Ивановна Ташкенова. Пістің палалар фольклорный группада ӱгренче Асхыс школында. 15 оолғаҷах, прай ла ооллар пістің, ноға прай ооллар, олар хайдаң сарнапчалар, хыс палаларға хай чарабинча сарнирға тіп, анаң ары оолларды чыып алғабыс. 7 час, 8, 9, 10 часха кіре палалар пӱӱн араластыбыс. Піреелер ікінҷі чыл ӱгренчелер, піреелер ӱзінҷі чыл ӱгренче. Хада ӧмелік пол парды. Пасха даа конкурстарға чӧрчебіс, кӧместең иди сарнап пирчебіс, ойнап пирчебіс, телбеңдес пирчебіс. А улуғ марығларда араласарға оңдай полған ма сірерге? А, полған, полғанох. Пылтыр международный конкурс Кемеровода полған, пу ох палалар анда пастағы чир алып килгебіс. Тоже ӧріністіг. Кічіҷек тее полза, хайди даа постарын тадар чонның омазын кӧргіс чӧрчебіс хайда ла полза. Асхыс аймаандағы Кызлас аалдағы музыка школазынаң «Ай чарии» фольклорный ӧменің араласчылары улуғ синдегі марығда пастағызына аралазып, постарының устарын сарын-тахпахтар пастыра пірдее нименең туртухпин кӧрігҷілерге читіргеннер. Хоос устағҷылары Тамара Николаевна Давлетова «Ай чарии» ӧмені марығға прай саринаң чахсы тимнептір. Олар турыстыра чиңісті холға киргеннер. Ікінҷі степеньніг лауреат атха турысханнар. Хоза чоохтирға кирек, Тамара Николаевна Давлетова Ағбаннаң Кызлас аалзар неделяда пір хати ӱнетін чӧріп, кічіг чайаачыларның устарын асча. Марығ ирткен мағат. Ансамбль пӱстелтілген пу чылдаң. Мин музыкальный школа чӧрчем 4 чыл. Сольфеджионы піс ӱгретче Бурнакова Виктория Сергеевна, хомыста ӱгретче Давлетова Тамара Николаевна. 6 чыл примерно мин тоғынчам Кызласта. Пу ікінҷі ӧме, пастағы уже музыкальный колледжде ӱгренче Кристина Кольчикова. Ам ікінҷі состав пиҷек туңмалары прайзы. Пастағызын Лена килген, соонаң Алла килген, соонаң уже Изольда килген. Хызыҷахтар хынып чӧрчелер. Тағлар, суғлар, тайғаларға піди тоғынчабыс, сарнапчабыс. Пастағы конкурс полған, пу читінҷі конкурс. Пастағы конкурс пис ансамбль полған, а пӱӱн 15. Поэтому рост пар. Чахсы. Асхыстағы олған искусство школазынаң «Алтын» фольклорнай ӧменің араласчылары кічіг частығларның аразында чалтырама чиңісті холға киргеннер. Олар пастағы степеньніг лауреат атха турысханнар. Екатерина Кызласова уғаа ӧттіг ӱнніг хызыҷах, «Алтын» ӧмезер хынып чӧрче. Ол сарназа сарнапча, тахпахтаза тахпахтапча, чайаачы хызыҷахтың узы чылдаң чылға ӧзіп ле одырча. Марығға уғаа тың тимненгебіс, уғаа аар полған. Пу марығ мағаа кӧңніме уғаа кірген. Токмашова Тарина Аркадьевна мағаа предложила сарнирға «Хара суғ», солистка поларға. А Виктория Андреевна мині ӱгреткен, хайди аны сарнирға кирек. Мағаа уғаа сидік полған, анда дыхание аларға сидік полған. Улуғ арға-мӧрей хызына кірібіскен. Фольклорнай ӧмелер пірсі-пірсінең артых сарыннар, тахпахтар толдырғаннар. «Чылдас» фольклорнай ӧменің араласчылары ирткен марығға чахсы тимнентірлер. «Айдас» ӧме ӱзінҷі степеньніг лауреат пол парған. «Айдас» ӧмені марығға тимнееннер Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Александрович Улугбашев паза Хакасияның чон артизі Мария Васильевна Чебодаева. Чайаачы тоғынчатхан ӱгретчілер республика синінде иртірілчеткен марығларда «Айдас» ӧмені чыл сай чахсы тимнеп, чиңістіг орыннарны холға кирчелер. Асхыстағы олған искусство школазының ӱгретчілері марығға нинҷе-нинҷе ӧме тимнеп, матлама устарын кӧзіткеннер. «Саңнар» фольклорнай ӧме республика синіндегі марығда тӧреміл араласча. «Саңнар» ӧменің араласчылары ікінҷі степеньніг дипломнаң таныхтатханнар. 10-ҷы класста ӱгренчеткен ікі ӧӧре Алиса Побызакованаң Саника Юктишева республика синінде иртірілчеткен марығларда пір ле хати араласпинчалар. Республика синіндегі марығда мин араласчам ӱзінҷі хати. Марығға пісті тимнеен Асочакова Снежана Анатольевна паза Иртышева Неля Григорьевна. Асочакова Снежана Анатольевна пісті сарнирға ӱгреткен, а музыка инструменттернең Иртышева Неля Григорьевна. Піс прай ниме чахсы ӱгренгебіс. Мин сағынчам, піс мағат тудынғабыс, мағат ойнаабыс, че прайзы волноваться полғаннар. Мин сағынчам, пу марығ уғаа мағат иртті. Прай марығ араласчылары мағат тимненгеннер. Ӱзінҷі хатап уже полған республиказа выступать. И пістің пар уже Алисаның опыт анда. Улуғ алғыс Неля Григорьевна паза Снежана Анатольевнаға, то, что ол пістің тимненген мағат. Пістің алҷаас полбаан, хаҷан піс ойнирға полғабыс, и мин сағынчам, что піс мағат выступить. Прайзы, ну, так-то мағат ойнааннар. Просто хаҷан ойнапчазың, прай кӱс салып ойнирға кирек. Хакас национальнай искусство школазының «Тигір хуры» фольклорнай ӧменің араласчылары аймах синде иртірілчеткен марығларда удаа аралазып, чалтырама чиңістерні холға киріп, чирібісті тиксі саблапчалар. Пу даа ирткен марығда прай ӧменің араласчылары пір тыныстағы чіли кӧг тиріглерінең пӧзік синде ойнап, турыстыра чиңісті холға киргеннер. Олар пастағы степеньніг лауреат атха турысханнар. «Тигір хуры» ӧменің тӧстегҷізі паза хоос устағҷызы Алина Борисовна Туденева ӱгренҷілерін республика синінде иртірілчеткен чоныбыстың кӧг тиріглерін ойнапчатхан олғаннарның маринда тӧреміл араластырча. «Тигір хуры» ӧменең хада 2014 чылда пастаабыс аралазарға. Ӧмеде 12 пала. Пістің ікі студенттер пар, амда чӧрчелер пісте. Кристина Кольчикова паза Мария Кольчикова. Полызып килчелер, хада ойнапчабыс. Пӱӱн уғаа чахсы марығ ирткен, прай ӧменнер чахсы ойнааннар, сарнааннар. Пістің мында ікі номинация полған, инструментальная номинация паза фольклорный. Уғаа кӧп палалар араласхан пӱӱн. Асхыс аймағының мағат ӧменнер килгеннер, Кызластың, «Ай чарии» ансамбль кӧңніме кірген меге, паза «Саңнар» ӧме, Нелли Григорьевнаның ӧме, Аршанованың, идӧк чахсы ойнааннар палалар. Паза ӧме «Алас», «Алас» ӧме, кічіҷек палалар уғаа кӧңніме кіргеннер. Кічіҷек палалар, улуғаҷахтар, прайзы улуғаҷахтар, иди мағат ойнааннар, сарнааннар. Республика синінде читінҷі хати ирткен марығда кічіг чайаачылар кӧг тиріглерінең айдас ойнапчатханнарын чахсы кӧзіткеннер. Анзы киречілепче чоныбыстың кӧг тиріглерін тилідеріне улуғ хозым идіп, айтыс пілбин істенчеткен музыка ӱгретчілерінің тоғыстарының салтарларын. Улуғ ӧрініске, марығда араласчатхан ӧмелернің саны чылдаң чылға хозылча. Пу ирткен арға мӧрейде аймах кӧг тиріглерінең ойнапчатхан наа ӧмелер чайаачы устарынаң ідӧк тың хайхатханнар. Пӱӱнгі кӱнде аалдағы даа музыка школаларында чайаачыларын асчатхан ӱгренҷілерге постарының устарын кӧзідіп, чарых чылтызахтар чіли чарии тӱзеріне оңдай пирілчеткені марығның паза пір тании. Олғаннарның ӧмелерін хакас тілінең сарыннарны, тахпахтарны прай орта толдырчатханнары ӱчӱн махтирға ла халча. Улуғ кӧдірілісті пӧзік синде ирткен марығ соонаң ізенерге халча. Кӧг узуна чайылған кічіг чайаачылар читкен чидіглерінде тохтабин, алнынзар ла пик халап, устарын таптап,